As government, we are going to enhance safety measures for scholar transport. Babekwe kwikhaya lokugqibela abafundi abathandathu abaphulukene nobomi kwingozi ebiphakathi kwesithuthi esithutha abafundi kunye nololiwe ngaseMiddelburg eMpumalanga. Balile ukuyohlala lapho bathi bona abafuni ukushiya izindlu zabo nento zabo nabantwana kumele baye esikoleni ngoMvulo. Isebe lokuhlaliswa koluntu eNtshona Koloni lithumele amaqela ohlangulo eRiverlands ukuxhasa amaxhoba empuphuma kulandela ukugqabhuka kwamadama amabini kule veki. Molweni makhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Babekwe kwikhaya lokugqibela abafundi abathandathu abaphulukene nobomi kwingozi ebiphakathi kwesithuthi esithutha abafundi kunye nololiwe othutha impahla ngaseMiddelburg eMpumalanga kwisithuba seveki ephelileyo. Abahlali, abafundi kunye neentsapho baphume ngobuninzi bezokunika imbeko yokugqibela kwaba bafundi. Intlungu ibibhalwe ebusweni kubazili kwiholo lasesikhululiwe ngethuba kubanjwe umngcwabo abantwana abathandathu abasweleke kwingozi yebhasi ethutha abafundi kunye nololiwe. Abazali bebezibambe ngenkophe ngelixa besithi ndlelantle kubantwana babo nebesaze ngobuso elizweni. Oxa babo besikolo iMoralech Combined School basanxunguphele emva kwesisehlo. I feel very sad. I feel like I'm dreaming because we always pass there and we use the same transport. And Dusne was my friend. I just wish that I could heal very soon because next week we are going to the new school and we will feel that they are no more. I feel sad when I hear that because last day we met at school, we were playing together. And after an hour or hour and a half, we hear that they are no longer living with us in this world. Abahlali kule ngingqi bathi urhulumente makanyuse umxakatho kwinzame zokuqinisekisa ukhuseleko lwabo akhe ibhlorho ezakuthintela iingozi ezikumila kunje. Sibuhlungu kakhulu ile ngozi isube imiphefumulo yenkokheli zangomso. Kudala sicela ukwakhelwa ibhlorho kuba ibikhona ngengenzekanga le ngozi. Urhulumente makabeke phambili ukhuseleko loluntu. Phathiso yaseMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu uxelele abazili ukuba kuza kuqhutywa uphando nzulu malunga nonobangela wale ngozi masikizi. Sithembisa abazali nabahlali ukuba saqhuba uphando nzulu ukufumanisa isekabani sale ngozi. Ngethuba intsapho zingcwaba abantwana, amanye amaxhoba lengozi asindileyo aseza kuqhubeka esebenzisa le ndlela kwinkqubo yezothutho lwabafundi. Ukanti abahlali kule ngingqi bamemelela urhulumente ukuba abakhele isikolo kwilali yabo ukuze nabantwana babo bangahambi imigama emide ngezithuthi ukuya esikolweni. Urhulumente ubongoze abaqhubi kuba bathobele imithetho yezendlela, baqhube ngononophelo ezindleleni. Isebe lokuhlaliswa koluntu eNtshona Koloni lithumele amaqela ohlangulo eRiverlands ngaseMelsbury eWest Coast ukuxhasa amaxhoba empuphuma kulandela ukugqabhuka kwamadama amabini kule veki ngabantu abangama200 abachaphazelekileyo yazi imigwaqo neziseko zophuhliso zonakala. Idama lesine eRiverlands liphungulwe amanzi ngempumelelo phezolo ema kwizinga elisezantsi. Onyezi ngentsasa yangolwesine amakhulukhulu abantu kunyanzeleke befudisiwe emakhayeni abo. Amanzi nombane anqanyulwe kule dolophu. Okwakaloku njenana kuqwalaselwa umonakalo othe wadaleka nobungakanani bawo. Abo le Swartland municipality le housing liyenza i-assessments ngoku ukuthi bafumane bana the damages that have been done zingakanani, izindlu zingakanani. Okwangoku basiphe ukuthi there are 40 structures ezi-affected ezingenelwe ngamanzi ezabantu abangenayo indawo yokuhlala kwa at all. Abasini bathi abo bachaphazelekileyo bafihle inhloko kumaholo oluntu.
Ukuthi sithethe nabo ukuthi singabathatha sibase to different areas like your bed and breakfast apho bazakwazi ukuthi bahlale as families khona okwangoku okwethutyana kodwa ke balile ukuyohlala lapho bathi bona abafuni ukushiya izindlu zabo nento zabo nabantwana kumele baye esikoleni ngomvulo abakwazi ukuthi bangasuka endaweni yabo yokuhlala. Laza ngelithi akonelanga oku kwenziwayo kubanceda kwaye uncedo alukhawulezi ngokwaneleyo ukubakhupha kule ngxingingwa. I'm here to ask when will we really get help, because it did start Thursday 4 o'clock early morning, but nobody did came. We only get small bucket of food, 1 blanket. The next day you just get another bucket, small bucket of food, but what must we eat afternoon and evening? The public work people that claim that is their places, I want them to come and see how the places are looking now, no? Because this place is flooded here. Amaqela Gift of the Givers ayaqhubeka ngokunginkisha inkonzo zawo ngokungxamiseleyo koluntu luxhwalekileyo. Maneli wendaba ze-SABC eChatsworth. Kubanjwe 18 sabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni kwathinjwa notywala bomgunyathi ngelixa kuqhutywa uvalo mgaqo olukhokelwe ngabasetyhini ejozini kumantla KwaZulu-Natal. Eliphulo lihlonipha abasetyhini likwayinxenye yenzame eziqhutywayo zokulwa ubukrelemnqa kumda okule ngingqi owahlula eli neMozambique. Ngokwesebe lezothutho lwephondo kunyaka ophelileyo kuphela ziqikelelwa ku-30 ubuncinane izithuthi ebezibiwa ngenyanga ziweliswe kulo mda. Bezisiya ngokuqatsela izigilamkhuba eziqweqwedisayo eziphangayo nezibulalayo kule ndawo. Umphathiswa wezothutho ukhokele iphulo lovalo lwendlela ejozini. Amagosa athi athabatha amanyathelo angqingqwa ukugqala ubutywala bomgunyathi obusuka kumazwe asebumelwaneni afana neSwaziland neLesotho ngokungekho mthethweni nobuthi buthengiswe ngamaxabiso ahlileyo kwawemarike. Kambeke oluvalo lomgaqo lubandakanya amagosa onyanzeliso mthetho, isebe lezothutho, iagente yokucandwa kwemida, iqumrhu lezokhuselo iSANDF nomasipala wesithili sasemkhanyakude. Ukuqobisana nolwaphulo mthetho, urhulumente uye waseka ikomiti yolawulo lwemida kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo. Ukusukela ngoko abarhanelwa abangama-59 babanjiwe kumantla emida yaKwaZulu-Natal ecandela eSwaziland naseMozambique. Endaweni yaseNkonkoni la kumkhanyakude district lapho imbokodo ngosuku layo sidecide ukuthi asizoyenzisa nje ukuthi yenze isikhathi sokuthi izohlola ukuthi umsebenzi uhamba kanjani ngeroad block. Mningi kakhulu umsebenzi osewenziwe la kule district yasemkhanyakude. Siyawukhumbula ukuthi le ndawo ime kakhulu ku-attractor also abantu abavakashayo nosozimboni bayithanda kakhulu le ndawo ngoba ineziqiwu. Ukulwisana nobugebengu ngeke kube umsebenzi kahulumeni oyedwa ngoba ubugebengu kwenzeka la abantu abahlala khona, kodwa kubalulekile ukuthi imbongo uhulumeni kaNdlunkulu nowesifunda la emkhanyakude kakhulukazi ngoba inkinga enkulu ebesibhekene nabe kudaba lokuthatha kwezimoto. Uminister wamaphoyisa kuNdlunkulu wathumela i-task team la esebenze kakhulu nezinhlaka ebezikhona ekuhlaleni ukulwisana lobu bugebengu. Sibonile ke behla. Ukanti ke ababandakanyekayo babambisene ngamaphulo wokujikeleza ngakwimida. Kunjalo nje abasemagunyeni bavakalise ngelithi udonga eliphakanyiselwe phezulu lokwahlula kwimida luneziqhamo ezibonakalayo. Kwalapha ezindabeni imibutho yesisa ngokubambisana nebhunga lezomthonyama lamampondomise ibinze ngemali ezakunceda ukubonelela ngenkonzo zempilo kuluntu lwakuTsolo eMpuma Koloni. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Uluntu lwasemaphandleni rhoqo lutsala nzima ukufikelela kwinkonzo ezingundoqo. Ukusondeza inkonzo zezempilo kuluntu lithuba elihle lokuxhamla kubantu abaninzi ngakumbi abaseboluphele. Abo bakhathazwa zizifo ezixhathisa kumachiza badinga ukubekwa phantsi kweliso. Ibhunga lezomthonyama lamampondomise libinze ngemali kumaphulo ezonyango kule mimandla. Uluntu lasezilalini lisoloko lifumana ubunzima
ukufikelela kwinkonzo zezempilo. Elithuba lokuziswa kwezinkonzo kukufezekiswa kwephupho kubo. Abo baphila nezifo ezinobuzaza bafumana ithuba lokuba baxilongwe banikwe namayeza. Ibhunga lolawulo kwikomkhulu lamampondomise aseNtshona lithi lagqiba ekubeni lisoloko lifaka inkxaso-mali khona ukuze kuthengwe amayeza okunceda uluntu lalo mmandla. Ukususela ngo-2016 oko sisiba nalo inkqubo esinayo ukuqinisekisa into yokuba songeza impilo kubantu abadala esihleli nabo apha ekuhlaleni, ingakumbi abazizisele zenyathi. Kwezi nkondekazi ukufumana inkonzo zonyango kwiindawo abahlala kuzo kukufezekiswa kwephupho kubo. Ndihamba i-long distance kufumana uba bandithole i-transport eziyi-2 and kufuneka uba ndivuke early, otherwise i-transport eyangakhona ayikho. Le mibutho esisa ithi ukunceda abantu abasokolayo ngeenkonzo yinto esezintliziyweni zabo njengemibutho yesisa. Siphinde sinikeze abantu inkonzo zokubana badibane noogqirha mahala, oogqirha abazi-specialist kwi-departments ezahlukeneyo. Umzekelo sine-obstetricians and gynecologists, orthopedic doctors and pediatricians ababona abantu mahala. I-foundation encedisa abantu abasezilalini okanye abantu abahluphekayo abangakwazi ufikelela encedweni, access to i-information. Abanye siyancedisana ke senza nento ze-career guidance. Lo msitho obanjwa minyaka le sele kuxhamle abantu abaninzi kuwo, ingakumbi abantu abadala. Abahlali baqhubele izandla liphulo nanjengoko inkonzo ziziswa kwiindawo abahlala kuzo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC kuTsolo. Inkampani yonogada ekhokelwa linina kwiphondo laKwaZulu-Natal yenza okungaqhelekanga. Umnini wenkampani uTricia Pashotam uneminyaka 16 ekushishino lonogada. Ukwabongoza amanye amanina ukuba aqine isibindi ngokungena kwindawo eqheleke ukukhokela abantu abangamadoda. uTricia Pashotam ngumzali kubantwana abathathu kwaye abamaziyo bathi indlovukazi. Kwinkampani yakhe uphuhlisa amanye amanina ngokuwaqesha njengonogada. Uthi nangona ikhona imingeni kweli candelo kuninzi akuzuzayo. It's been dynamic, it's been challenging, but I have to say I have learned a lot. Never thought I found myself on a shooting range or learning how to be competent with a firearm. But I guess as women we've got to conquer our fears. Okunye akuxabisileyo lo kaPashotam kukuphuhlisa amanina ngokuwathumela kuqeqesho ngendlela zokuzikhusela. Kwixesha lakhe lokuphumla ukwanikezela ngolu qeqesho ngokwakhe. Get you to think about things that you've never thought about before. For example, do you have a home invasion plan in your home? What do you do? What happens if somebody comes in? Where do the children go? Who grabs the panic? Who grabs the cell phone? You need to have a plan. Amanina kule nkampani athi aziva omelele kwaye azingombi isifuba ngomsebenzi wabo. I'm feeling like a boss. I'm a boss lady, all I can say. Because the thing that I'm doing right now, it was supposed to be done by the guys, but I'm doing it. I was so scared because they said you're gonna work the night shift. It was my first time. And that site wasn't safe. I'm the one who's supposed to make it safe. So I make it for the first day. I wish to be a police. Then I didn't get a chance to do so. So I thought if I can study maybe a security course, it will be relative. It's like, I like it. Uvalelisa ngokuthi kumaphulo akhoyo okulwa nolwaphulo mthetho amanina anendawo enkulu anokuthi ayidlale. Ukanti njengokuba kusabhiyozelwa inyanga yabasetyhini siqwalasela ushishino lwemidlalo yobuxhakaxhaka bala maxesha i-gaming ukutsho nokuba abasetyhini bangaziphuhlisa njani kolu shishino bazenzele ingeniso. Njengesiqhelo sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani esiza kumncambazisa ngalomba. Sandile, siyakwamkela. Abasetyhini bangaziphuhlisa njani kushishino lwe-gaming? Masibulele, sibulise napha kubabukeli bakho nabamameleyo ekhaya. Ndikhumbula ndisakhula sasithanda uhamba siye esirhoxweni siyodlala imitshini yegames. Abazali bethu babengayifuni loo nto leyo.
enye yento bangayifuni loo nto leyo kukuba babecinga fanuba siba stowed okanye senza into ezirongo kwi-gaming. Babengayazi okokuba i-gaming ngenye imini izawuba yikhariye. Sisanda masiyithethe icace le nto ebazalile namhlanje okokuba i-gaming mzala apha ekhaya yikhariye, yinto umntana akwaziyo uhamba aye e-UJ, aye eWits University, aye e-University of the Western Cape, ayofunda i-gaming okanye i-animation as the career, yinto eyi-one. I-gaming ke seyikhuthaza kakhulu kubantu ababhinqileyo namhlanje ngoba kule nto siyitshoyo sisithi ke yinyanga yabantu abangoomama. Ngabona abantu ke bakhuthazwayo ukuthi mabayenze. Into eyenzekayo ke kule gaming zintathu indlela ozawukwenza ngayo imali. Okokuqala le nto kuthiwa yi-game development. Uyazenza ezi games so that umntana ahambe esirhoxweni ayozidlala ezi games. Okwesibini, umntana akwazi ukuzidlala for le nto sithi for fun, awenze imali. Okwesithathu, uwenza okanye udlala ii-games for i-competition. Kukho i-competition ekuthiwa yi-e-sports, kwakunye kukho ne-competition sizawuyazi manje bakudlala ii-Olympics. Nakwezi Olympics ke zikhona ezi gamings okanye i-video games kwi-Olympics. Uzawuthi wawina ke uwine imali, omhlawumbi uwine i-1 million. Uzawuxhomeka ukuthi kule competition kwenzeka ntoni na. So zininzi ke indlela onothi wena uyisebenzise le gaming okokuba ukwazi ukwenza imali okanye ukwazi uyenza as a career. Kulaa nto besithetha sisithi yi-game development, uyayifundela ukwazi uyokha le game so that uzokwazi ukwenzela abantu okokubana bakwazi udlala ezi games. Sibami ngazibini Sandile. Masithi xa kuloo ndawo sibulele mawethu okusibuleka indlebe busuku benzolo.